أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، خطبتنا اليوم نتفق على أي شيء؟ Baadiŋolu, ŋa Ala tentu, tabaraka wa taala, ate muŋ jarita ka tentu. Ka kiisoo niŋ neemoo daani ate bulu, subhana, a si a jindi na nabiyo moo kaŋ, muŋ keta Muhammad Abdullahi dimma. A niŋ a la taaɲoolu, a niŋ a la dimbaalu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaa nooma, fo janniŋ Ala be a la bankoo taa la luŋo miŋ na. Wo bee koolaa, n na bii khutuboo, kumoolu siyaata de, safeeroolu fanaŋ siyaata. I ka muŋ kili, wo le mu ko ŋa ke kiliŋ ti, n kana waali, ntolu musilimoolu. Naam. Ntolu ko naam. N ɲaŋ na wo ke la le. Bari niŋ n be kaŋ meŋ na, n be kaŋ meŋ na muŋ ne kaŋ? Niŋ n be ke la kiliŋ ti, n be ke la kiliŋ ti muŋ ne kaŋ, wo fanaŋ ɲaŋ na koyi la le. Niŋ i ye a je ɲiŋ waaliyoolu siyaata, kuu kiliŋ doroŋ ne ye a siyandi. Wo le mu ko ŋa kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, na taaraŋ siloo tu jee. Ɲiŋ ne ye a siyandi. Waati wo waati ŋa a tu jee doroŋ, fo waaliyo si siyaa, siloolu fanaŋ si siyaa, tafundoolu fanaŋ si siyaa, jeeriɲaalu fanaŋ si siyaa. Ɲiŋ ne ye waaliyo siyandi. Baawo n na Ala Maarii, n ka muŋ batu, wo mu kiliŋ ne ti. N na kitaaboo fanaŋ muŋ be n bulu saayiŋ teŋ, a maŋ fata de. Alqur'aanoo maŋ fata. I ka Alqur'aan kuloo muŋ moyi jaŋ, i ka wo le moyi China niŋ i futata jee. I ka Alqur'aan kuloo muŋ moyi jaŋ, i ka wo le moyi Makka. I ka wo le moyi daa wo daa, i taata daa. N na annabiyo moo fanaŋ muŋ keta Muhammad Abdullahi dimma, maŋ fata. Woto, a too kiliŋ ne Muhammad, aniŋ a too koteŋolu Ahmad, aniŋ mankutu jamaa muŋ ye a loŋ ko Ala ye wo dii a la, aniŋ ate faŋo ye muŋ koyindi. Moolu maŋ waali wo to. Silaŋ muŋ ne ye a tinna ɲiŋ jeeriɲaalu ka fata? Muŋ ne ye a tinna? Kabiriŋ ŋa sunnoo tu jee, muŋ keta kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na siloo ti, aniŋ Abubakar la siloo, wo le ye ɲiŋ sila jamaa walaŋ, wo le ye a tinna n nene te kambeŋ. N be kambeŋ na ɲaadi? Moo fele, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye talaaroo ke. A ko kaari, a ko naam, a ko a ye hiŋ, ɲiŋ ne mu i taa ti. Kaari naam, hiŋ, ɲiŋ ne mu i taa ti. Kee doo wulita a ko kiilaa ye ko i maŋ tiliŋ. Niŋ ɲiŋ si kambeŋ baŋ? Hani. A ko kiilaa ye ko sallallahu alayhi wa sallam, i la ɲiŋ talaaroo, i maŋ a ke Ala ɲaa kamma. Umar ibn al-Khattab kamfaata. A ko a ye ko ite Ala la kiilaa, duɲoo dii n na ŋa a kaŋo kuntu. A ko a ye hani, niŋ ŋa a kaŋo kuntu, moolu be a fo la ko a ka salilaalu le kaŋo kuntu silaŋ. Ɲiŋ kendiŋo mu salilaa le ti. Fo ntolu fanaŋ be a fo la ko baanaama a ka sali, bari ŋa ke kiliŋ ti doroŋ, hani. A te possible noo la. Kendiŋo wulita, a ye a faŋ wara, a be taa. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ye a coodi. A ko ali ɲiŋ kendiŋo muŋ je teŋ, a be funti la koo suloo to, dimbaayaalu muŋ ye a loŋ ko i be Alqur'aanoo karaŋ na, a te tambi la i kaŋ koroo la. A ko sahaaboolu ye ko niŋ ali ye ɲinnu la saloo je, ali si jutu alitolu la saloo la. Salilaalu, moo buka sali ka tambi ɲiŋ moolu la. A ko sahaaboolu ye ko niŋ ali ye ɲinnolu siŋo je, i la suŋo, a ko ali si jutu ali la suŋo la. Moo buka suŋ ka tambi ɲiŋ moolu la. Bari kiilaa ye muŋ ne fo? A ko wa ulaika hum kilabun nar. Ɲinnolu le mu dimbaalu la wuloo ti, jahannama la wuloolu, wo le mu ɲiŋ moolu ti miŋ ye a loŋ ko moo buka sali ka tambi itolu la. Moo buka suŋ ka tambi itolu la. I la kurutoo be cikariŋ. Bari muŋ ne ye a tinna i la siloo niŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam maŋ taa, wo le ye a tinna a hayinaŋ i keta jahannama la wuloolu ti. Fo ntolu niŋ ɲinnu si beŋ noo baŋ? Hani. Niŋ i te beŋ noo la muk. Hani niŋ a tara i ka sali, hani niŋ a tara i ka suŋ, bari i ye n fata ɲooyaa tafundoo to. I ye kiilaa sallallahu alayhi wa sallam waali, saloo muŋ ye a loŋ ko a ye a tu jee, a dammaŋ teŋ de, i naata a waali kuu to muŋ ye a loŋ ko wo le warata ka tambi saloo. Anduŋ i be keeriŋ. Hani niŋ a tara i dooyaata, bari i be keeriŋ. Fo ntolu be n faŋ kili la ko niŋ ɲinnu bee ke kiliŋ ti baŋ, hani. Ɲiŋ bee mu salilaalu le ti de. A maŋ ke ɲiŋ kuwo ti ko ɲiŋ salita le, niŋ a salita n si ke kiliŋ ti, hani. A te kaaɲaŋ na. Niŋ i ye n waali ɲooyaa taaraŋ siloo to, muŋ keta sahaaboolu la taaraŋ siloo ti. Ɲiŋ moolu, kabiriŋ i ye kiilaa sallallahu alayhi wa sallam tuumaal ko a maŋ tiliŋ, i naata sahaaboo jamaa kaafiriyandi. I ko Ali mu kaafiroo le ti, Muawiya fanaŋ mu kaafiroo le ti. I maŋ naa daŋ wo to, musilime jamaa ye a, bari n si a fo musilimoolu bee, baawo i ko moo wo moo ye faniyaa fo i daa la, i nene ye faniyaa fo i daa la, ite mu kaafiroo le ti, i maŋ ke musilimoo ti. Jumaa le kiisata ntolu kono silaŋ? I ko moo wo moo ye faniyaa kiliŋ fo, walla i ye junube baa kiliŋ muŋ ye a loŋ ko junuboo le muŋ ye a loŋ ko a warata, i ko ite mu jahannama dunkee le ti, niŋ i faata i be daama la jahannama fo bureyi, i te funti la jee. Ntolu niŋ ɲinnu si ke kiliŋ ti? Hani. Abadan. Ntolu la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la talaaroo tilinta ka tambi moolu bee la talaaroo. Wo le ye a tinna kiilaa ko a ye, wayhak, man ya'dil idha lam ya'dilillahu wa rasuluhu. A ko a ye ko i fele i tiɲaata. Jumaa le be tiliŋ na niŋ Ala niŋ a la kiilaa maŋ tiliŋ? I ye a loŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la wo talaaroo Ala subhanahu wa ta'ala le ye a dii a la. Wo le ye a tinna a ko a ye ko niŋ n maŋ tiliŋ, Ala maŋ tiliŋ, jumaa le be tiliŋ na ɲiŋ bankoo niŋ saŋo teema? Moo te tiliŋ na koteŋ. I ye naa kafu doolu fanaŋ waliŋ, salilaalu lem, sunnaalu lem. Bari i ye kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na taaraŋ siloo tu jee, i ka a fo miŋ ye Ashia. Moo foloolu i ka a fo i ye Khawarij. Moo fulanjaŋolu Ashia. Shialu ko Abubakar mu kaafiroo le ti, Umar mu kaafiroo le ti, Usman mu kaafiroo le ti, Aisha mu kaafiroo le ti, jeenelaa lem. Silaŋ moo doolu be soto la, i ko ali ŋa kafu, m bee ŋa ke kiliŋ ti. I ye wo le wuli. Wo le ka fo radio to, wo le ka fo kitaaboolu to, i ko hani, n kana juubee ko a ye Abubakar neŋ ne, n kana juubee ko a ye Umar neŋ ne, n kana juubee ko a ye Aisha tuumaa jeenoo la, hani, ŋa ɲina wo bee la, ŋa ke kiliŋ ti. Ɲiŋ ne mu ɲinnu la kiliroo ti, ntolu ko hani, ko a te ke la. Abubakar ka wo neŋ, wo le mu ye Alqur'aanoo le neŋ. Muŋ ne ye a tinna, itolu le ye Alqur'aanoo futandi ntolu. Niŋ ite ko wo kaafiriyaata, woto a ye kaafiriyaa kuwo bula naŋ Alqur'aanoo kono. I lafita wo le fo la, i maŋ a fo noo. Baawo niŋ n naata jaŋ straight, ali be pointoo je la le. Ali te soŋ na, i naata ɲiŋ kooma la, i ko Abubakar mu moo kuruŋo le ti, Umar mu moo kuruŋo le ti. I la taaɲoo, i la keebaa, wo le mu kiilaa ti, wo le ye i karandi kuruyaa la. Ɲiŋ ne mu i la kumoo ti. Silaŋ alitolu ko m bee ŋa ke kiliŋ ti. Wallahi a be koleyaa la. N te ke la kiliŋ ti fo ŋa naa على الكتاب وعلى السنة وعلى فهم السلف الصالح. Alqur'aanoo ye muŋ fo, kiilaa la taaraŋ-siloo, sahaaboolu, Abubakar aniŋ a la taaɲoolu ye Alqur'aanoo moyi ɲaamiŋ, aniŋ kiilaa صلى الله عليه وسلم na sunnoo ye a moyi ɲaamiŋ, ŋa taama wo kaŋ. Jumaa le be Abubakar neŋ na, miŋ ye a loŋ ko a ye domandiŋ suutee Alqur'aanoo to? Jumaa le be Abubakar neŋ na, a ye domandiŋ suutee kiilaa صلى الله عليه وسلم na kumakaŋo? M maŋ a miira wo be keeriŋ. Bari ɲiŋ aayoolu je, i ye ɲiŋ hadiisoolu je, muŋ naata Abubakar la fesemanteyaa to, i ye ɲaa kaasi. I ye i la diinoo ke suutoo niŋ tiloo ka Abubakar neŋ. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, nene ŋa a fo jaŋ, kabiriŋ a kuuranta, a buka funti noo ka taa jaamaŋo to, a ko ali Abubakar yaamari a ye moolu sali. I ye dulaalu bee juubee, i maŋ Abubakar je. I ko Umar ye ko, تفضل، بسم الله. Umar ko, الله أكبر. Kiilaa be laariŋ daamiŋ a ye a moyi. A ko, يأبى الله ورسوله والمؤمنون إلا أن يكون أبا بكر. A ko Ala te duɲa la, kiilaa te duɲa la, صلى الله عليه وسلم, mu'minoolu te duɲa la, fo Abubakar ye tambi doroŋ a ye ali sali. I ye saloo kuntu. I ye Abubakar batu, a futata, a ko الله أكبر, Ala duɲata, kiilaa duɲata, mu'minoolu duɲata. Jumaa le be a la diinoo ke la ka Abubakar neŋ, ka Abubakar danka? I ka a fo لعنة الله على أبي بكر، بل لعنة الله عليكم. Ka i la diinoo bee ke ka a fo ko Ala la dankoo Abubakar kaŋ, Ala i la dankoo jindi Abubakar kaŋ. Bari doolu fanaŋ si a fo Ala si a la dankoo jindi ali muumee bee kaŋ. Musundiŋo naata kiilaa kaŋ صلى الله عليه وسلم, a ye a kacandi haaju doo to, kiilaa ko a ye taa fo ɲaato i si naa, i ye muru naŋ ɲaato. Musundiŋo ko a ye ko niŋ m maŋ tara jaŋ duŋ? A ko a ye ko niŋ m maŋ tara jaŋ i si naa Abubakar waliŋ. Wo koto muŋ ne ti, niŋ n ti jaŋ Abubakar lem. Kiilaa ti jaŋ Abubakar lem, alitolu ye ali la diinoo ke Abubakar neŋo ti. Ali ko ŋa ke kiliŋ ti niŋ wolu, ŋa ɲoo muta, ŋa ɲoo sumbu. Wallahi, naafikiyaa be n kono niŋ ŋa wo ke. Naafikiyaa be n kono. Abubakar, a la fesemanteyaa a te fo la. Wo le ye a tinna m be a kumfaa la daamiŋ, wo le mu kiilaa koolaa, aniŋ annabiyo moolu koolaa, kiilaariyaa moolu koolaa, Abubakar le fisiyaata moolu bee ti. Moo wo moo ye a neŋ fo niŋ i ye i faŋ toora. A ka munta ko niŋ i ye kankaŋo wulindi, i lafita ka saŋo nondi, miniti dantaŋo kankaŋo bee ye muru i kuŋo kaŋ. Abubakar neŋo be teŋ ne, bari a be a lafaa la, a te a toora. Bari n na kiliroo miŋ ti, wo le mu ko fo ntolu niŋ wolu si ke kiliŋ ti baŋ? Ŋa a juubee ko n denta أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, jee faŋo maŋ deŋ a la. I ka moolu ɲaa le kuu, baawo i ko Jibril عليه الصلاة والسلام, Ala ye a kii Ali kaŋ a ye janfaaroo ke, a taata a dii Muhammad la. Ɲiŋ ne mu itolu la kumoo ti. I ko خان الأمين، خان الأمين، خان الأمين. Niŋ i ye Siyalu juubee, niŋ i be sali la, niŋ i pareeta i ka a ke teŋ. Ŋa moo doolu ɲininkaa i ka muŋ ne fo, i ko i ka a fo خان الأمين، خان الأمين، خان الأمين. Wo le mu Jibril. Ko lannamoo, miŋ ye a loŋ ko Ala ye a toolaa Al-Amin, a ye janfaaroo ke. Baawo Ala ye a kii puru a ye taa ɲiŋ risaala, ɲiŋ annabiyomoo-yaa ka a dii Ali la, a taata jenke, a taata a dii Muhammad Abdullahi Dimma. Woto n denta لا إله إلا الله, bari n maŋ deŋ وأن محمدا رسول الله. في الحقيقة. Hani i ka sali, hani i ka suŋ, wallahi niŋ ŋa a je m be a koŋ na le. Niŋ a tara liimaaniyaa be sisoo kono. Bari ŋa n ɲaa yele, ŋa a sumbu, m bee ŋa ke kiliŋ ti, a te ke noo la. Itolu faŋo buka wo ke noo. I te a ke noo la. Saayiŋ i ka alitolu ahlu sunna le kili, alitolu muslimoolu, ali miŋ ye a loŋ ko ali la tafundoolu be seneyaariŋ, i ko ali ye kanu, ali kana problemoo wulindi. Haa, n kana problemoo wulindi, baawo itolu le ye a foloo. I ye Naa Aisha tuumaa jeenoo la, miŋ ye a loŋ ko Suratu Nur, ali ye a karaŋ, Alqur'aanoo fele jaŋ. A naata ka Aisha seneyandi, ko a nene maŋ ɲiŋ fahisha ke. A nene maŋ a ke. Bari wo ɲaa wo ɲaa i ko ali la ɲiŋ Alqur'aanoo ye a falindi. N be ke la kiliŋ ti ɲaadii, n baadiŋolu? A be koleyaa la. A be koleyaa la baake puru ŋa ke kiliŋ ti. Baawo jeeriɲaa maŋ ke kiliŋ ti. Taa dulaalu fanaŋ maŋ ke kiliŋ ti. N te ke la noo kiliŋ ti. Munnu la taa dulaa mu kiliŋ ne ti, wolu le si taa noo. Bari niŋ wo nteŋ, wolu te taa noo. Nte lafita teŋ ne, ite lafita teŋ ne. N te taa noo. Muk, n te taa noo. Bari wolu janfata le, alhamdulillah, i te ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani niŋ a tara i sitaata ka duŋ nuŋ, alhamdulillah. I ye naa, ŋa naa n na ɲiŋ society kono jaŋ aniŋ jana. N na ɲiŋ banku fuloolu teema, Senegal, Gambia, aniŋ banku koteŋolu. A be n kono salilaalu, i ka suŋ, i ka hiji, i ka i faŋ kili ko ate ka Ala je le. Naam. Bari i ko ntolu ka sali Ala miŋ ye, ate faŋo mu wo le ti. Naam. A si a sisoo koŋ, a si a fo ko man sax Yàlla laa, man mii Yàlla laa. Yow Yàlla nga, yéen ñépp Yàlla ngeen. Qul huwa Allahu ahad kotoo le. La ilaha illallah kotoo le. Ali ko m bee ŋa ke kiliŋ ti ɲiŋ kaŋ. Wallahi, niŋ wo keta doroŋ kayiroo te n kono. Muk. Muk. Muŋ ka a fo ko a ka Ala je. Muŋ ka a sisoo koŋ ko ate mu Ala le ti. Naam. A maŋ mee ŋa a ɲininkaa doo la, n ko alitolu la diinoo kawakuyaata baake. Ali buka soŋ ka sali, muŋ ne mu? A ko n ye ko Yàlla ji moo ñu digal ne buñ julli. Yàlla ji. Ma ne ko déedéet, ban Yàlla ngay wax, ndax Yàlla juy taw ngay wax? Mu ne ma waaw, waaw. N ko déedéet, ndax Yàlla ju bind asamaan ak suuf ngay wax? Mu ne ma waaw, waaw, moom laay wax. N lafita ka koyimaa soto. N ko a ye ko ite be Ala miŋ na, muŋ ka saŋo je, samaa jindi, nte be wo le la de. Fo wo le ye ali yaamari ko ali ye Ala tu, ali ye saloo tu jee? A ko n ye haa ko. N be wo faŋo la. N ko a ye hani, muŋ ye bankoo niŋ saŋo daa, n be wo le la, wo le ye ali yaamari ɲiŋ na? A ko haa. N ko ali la kaari, a mu wo le ti? A ko n ye haa. A jeleta n na, a jututa n na, a ko alitolu le maŋ a loŋ. Bari ntolu ŋa a loŋ m be miŋ kaŋ ne. Naam. A laata a la. Silaŋ nte niŋ ɲiŋ si ke kiliŋ ti teŋ. N te ke la noo kiliŋ ti. Moo muŋ ye a loŋ ko a wuluuta n kono, ŋa a loŋ, a ka soola jonkoŋo la, a ka soola musoo la, a ka soola feŋolu bee la, a be naasiriŋ, i ko wo le mu Ala ti subhanahu wa ta'ala. N ka muŋ batu? N be ke la noo kiliŋ ti baŋ? Hani, n te ke la noo kiliŋ ti. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. عباد الله، من المصلين من يعتقد أن للجنة جواز السفر، جواز السفر عند طريقتهم وعند شيخهم. جواز السفر، passport. Salilaalu be n kono. La ilaha illallah folaalu, Muhammadun Rasulullah, i ko itolu la siloo ye passportoo soto, i ka a fo miŋ ye aljana passport. Niŋ i faata doroŋ, i ka wo passportoo taa, i ye a dundi i la keesoo to. Niŋ malaayikoolu ye i break doroŋ, i ye wo passportoo tandi, ite ka taa aljana la straight. Alitolu ko niŋ ɲinnu bee ye ke kiliŋ ti, a be koleyaa la de. Ali ŋa tooɲaa fo n ye. Niŋ n te ke la naafikoo ti, n be lafiriŋ ka diinoo muta ko Muhammad baa ye a naati ɲaamiŋ, wallahi ɲiŋ te ke la n teeri ti. Ɲiŋ te ke la n siiɲoo ti, niŋ ŋa a soto noo. Moo ye a fo n ye, a ko a be siiriŋ marsee to, aniŋ muŋ be siiriŋ kantiŋ kiliŋ, a ko a ye ko niŋ a diyaata n ye, n si faniyaa fo, Niŋ a diyaata n ye, ŋa jeenoo ke, niŋ a diyaata n ye, n te sali la, niŋ n faata n be duŋ na alijana. A ko a ye ɲaadii? A ko a ye ko suma sëriñ dina ma dugal aljana. Ite ko niŋ ɲiŋ ye ke kiliŋ ti baŋ? N baadiŋ, ali tooɲaa fo. Niŋ a diyaata a si tambi wandi musoolu doroŋ ka wolu noo. Niŋ a diyaata, wo le ye a tinna i be wo la fo ali maŋ a je. Wallahi, doo ye a fo n ye, a ko i la sëriñoo faŋo diŋo, a diŋo, a la diŋolu, i niŋ sunkutoolu doroŋ ne ka futuu ka fere, ka jeenoo ke doroŋ. A taata a baa niŋ a faa nooma, ka a ko bari alitolu ko ɲinnu mu waliyo diŋolu le ti. Fo alitolu maŋ a je ɲinnu be maaɲaa miŋ na? I ko hee, ɲiŋ mu waliyo diŋo le ti de, i niŋ ɲiŋ maŋ kaaɲaŋ de. Ɲiŋ si a ke noo de, a ye a wati de, bari niŋ i ye a ke a te ite wati la. Wallahi, i be laariŋ ɲiŋ na le, ali maŋ a loŋ. Ɲiŋ maŋ ke faniyaa ti, ali duŋ society kono, bari ali ye a je le. Ali ye a je le. Ka buloo duŋ musoo bulu halal indahum, a maŋ ke feŋ ti. Ka feeyaa ke, a maŋ ke feŋ ti. Muŋ kummaayaata, i ye Ala loŋ, Ala. I ye Ala je. I maŋ laa alijana la, i maŋ laa dimbaa la. I maŋ laa ko alikiyaama luŋo be jee. I maŋ laa ɲiŋ bee la. Salilaalu, sunnaalu. Ashhadu an la ilaha illallah folaalu, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah folaalu. Naam. Ɲaadii niŋ ɲiŋ moo si ke kiliŋ ti ɲaadii, niŋ a ye fitiroo sali, a ye bundaalu soroŋ, a ye lampoolu faa, a ye faani baa wanka, a be wuri la, a ko kiilaa ka naa sii wo faani koyoo kaŋ. Niŋ ɲiŋ si ke noo ɲaadii, ɲaadii? Ɲaadii? Hal Abubakar kana ala hada? Hal sahabatu Rasulullah sallam kanu alayhi? Abadan. Abubakar maŋ tara nuŋ ɲiŋ to. Sahaaba kiliŋ maŋ tara nuŋ ɲiŋ to. Bari munnu bulata wolu nooma, wolu maŋ wo loŋ. Ali ye a bo miŋ? N te ke la noo kiliŋ ti muk fo ali ye wo boolu tu jee. Ali ye wo ɲiŋ siloolu bee tu jee. Ali ye naa bambu Alkuraanoo nooma, aniŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam, aniŋ sahaaboolu ye a faham ɲaamiŋ. N si ke kiliŋ ti. Niŋ wo nteŋ hani, n maŋ deŋ feŋ na, niŋ a maŋ ke banku kiliŋo ti. Hani misiroo niŋ ŋa a soto, n niŋ ali te sali la dinkiraa kiliŋ. Fo ŋa ɲiŋ kuwolu tu jee a ye baŋ fer. Ɲiŋ ne mu ntolu la aqiida ti, ɲiŋ ne mu ntolu la tafundoo ti. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam be bele la waatoo miŋ na, a ko a fele ŋa feŋ fula tu n ko. Niŋ ali ye wo muta ali te fili la, lan tadillu ba'di abadan. Ali te janjaŋ na, ali te talaŋ-talaŋ na, niŋ ali ye Alkuraanoo niŋ sunnoo muta. N baadiŋolu, ka moolu bee kiisandi, wo semboo te moo la niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. N lafita i ye ɲiŋ kumoo moyi, i ye a loŋ ko, moo wo moo ye ɲiŋ tafundoo soto, niŋ a te beŋ noo la. I si a loŋ ko waaliyoo fanaŋ siyaata, i ye a kata, i ye a kata, i ye tooɲaa ɲini, i ye Ala daani a si i mantaa beŋ ka sabati wo tooɲaa kaŋ, fo janniŋ saayaa be naa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.